Чёпеллеу жумушу бла Угъара элден Тёбен элге бара болгъанды. Чычхынчыгъына тыяннгандан эсе, асламында аны бла аллында тюбеген ташчыкъланы къагъып жартлатады. Мурса ханс башланы юздюрюп, жерге жапландырады. Аны не жумушу болгъанын мен билмейме. Алай чёпеллеуню жюреги жарыкъ эди. Кёзлери зыркъ-зыркъ этип, онгуна, солуна да къарайла. Сакъалы жангы жюлюнюп, мыйыкълары къысха къыркъылыпдыла. Ким биледи, ол къонакъгъа окъуна бара болур. Алайлай, бу сёз аламат сёздю. Алайлай деп бир жазсанг, аны ызындан ол жолоучу не абынып жыгъылыргъа, не анга келип бир зат тиерге, не анга ит чабаргъа, не да дунияны гузабагъа алдырып келген бир эсирген адам тюберге керекди. Алай бу жол чёпеллеуге ол затладан бири да болмады. Кимни эсе да биреуню хунасыны жаны бла озуп баргъанлай, бахчадан бурнуна шишлик ийис урду. Кёзлерине тютюн чапды. Алагъа жууапха чёпеллеу хунадан къарады. Шапала кишиле тишиле да, чепкен сокъгъанда чоллакълача ары-бери муштухул чабалла. Терекле тюбюнде салыннган узун столла тюрлю-тюрлю ашланы бла ичгилени кючден-бутдан кётюрелелле. Адам кёп, дауур уллу. Чёпеллеу сагъышланып, ол затха сейирсинип бошагъынчы, аны аякълары тёммегин бахча ичине кийирелле. Анга киши эс бурмады. Ишни алайлыгъын кёргенде, чёпеллеу алгъыш этерге, не салам берирге да кюрешмейин, бара барып, стол артында бош жерге чёкдю. Боза, сыра, сууча баргъанларын эследи. Шапаладан бири аны аллына къара гоппан бла боза салды. Аш а столда кёп эди. Жыйылгъанла къанга башында къубулуп олтургъан токайбаш кишиге, аны атына да Астемир дейдиле, сора хантха асыры эс бургъандан, жангыдан келген къонакъланы эслемейле. Аланы хар бири къобуп, алгъыш аягъын къолгъа алып, кезиу-кезиу алгъыш этеди. «Аллахха шукур», — дейди. Чёпеллеу сагъышха къалады. «Ярабин, бу адамны туугъан кюнюмю болур, огъесе аны орден бламы саугъалагъандыла, огъесе биз билмеген уруш болуп, андан сау къайтханына къурманлыкъмыды, огъесе жангыдан къатынмы алгъанды? Бу сагъатда аллайла да тюбейдиле. Огъесе...» Къонакъ тёзалмай, кепирек хоншусуна сорду. «Пах, сен къайдан чыкъгъанса? Айданмы эннгенсе?» — деп, ол адам бек сейирге къалды. «Аны билмей эсенг, былайгъа къалай келгенсе? Хай, юйюнге, къарамынга», — деп, чёпеллеуню хоншусу, айтханымы ол да эшитсе эди дегенча, Астемир таба къарай хапарлайды. «Байрам кюн, Астемир, ма ол чырайлы, ол огъурлу аламат адам атха минип, жайлыкъдан келе болгъанды. Аты да арып, къулакъларын салындырып, Астемир да сагъышха батып, къуллукъчу адамны аз сагъышы жокъду. Гыллыу-гыллыу эте, къочхарланы юйлерини къаты бла озуп тебирегенлей, аланы уа таный болурса, ол хайырсызланы. Алайлай аланы ол хужукъаллыкъ маскелерин. Кеси маске болгъанлыкъгъа, аны сыфаты бёрю кибикди. Айтама да, ол бёрю сыфатлы итлери, кау-куу этип, арбаздан чартлап чыгъып, кесин таланнган Астемирге атхан. Алайлай ангылаймыса ол ишни? Ат юркюп, юркмей а, бир жанына секиргенди. Атны, хайыуанны не терслиги бар эди? Астемир да атдан кетерге аздан къалып, аздан къалмай а, иерден жерге салыннганды. Ай, таланнган, Аллахны жаны ауругъан болур эди. Астемир иер къашдан сермеп тутмаса эди, атны жюгенинден тартып тыймаса эди, ол жигитликге къарачы, Аллах сакълагъанды ансы, бир палах болмай къалмаз эди. Ангылаймыса сен, къарындашым? Кесинг да къайдан келгенсе, атынг да неди? Алайлай ол атдан кетип, башын жютю ташха урса эди, неда сахник ат, алып къачып, алайда таш кёпюрден къутургъан суугъа секирсе эди. Къой, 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 палахдан къутулгъанды, ёлюмден башын къутхаргъанды. Энди уа кёресе, къарындашым, анга къурманлыкъ этгендиле. Чёпеллеу башын булгъай, сюзюк бозадан тартад, кекирип, къуру гоппанны Шапагъа узатад, мыйыкъларын сылайд. Астемир таба къарап, кёзлерин жумаракъ этип ышарад. Ол ичкиден мыйылары къызгъан къонакъланы сёзлерине эс буруп тынгылайд. Энди ала жашауларында хар бири кесине къыйынлыкъдан, ёлюмден къутулгъанын эслерине тюшюрюп, къурманлыкъ этерге айталла. «Тирменлик жюклей тургъанлай, — деди бир сары мыйыкъ, чечек бет кишичик. — Кёппеш эшегибиз, не талау тийген эсе да, манга ачыуланып чочуду да, гырт кыйныгъыма къыздырды. Аздан къойду ансы, ол хужукъ аллыкъ болгъанымы чачып къоя эди. Энди бюгюн, харип, хыйсап этеме да, мен да къурманлыкъ борчлу болуп тургъанымы ангылайма». «Ол а неди?» — деди сары мыйыкъ кишичик, къатында олтуруп, ашыкъ иликни къыркъа тургъан къара мыйыкъ мазаллы киши. «Ат дейсиз, эшек дейсиз. Бу сагъатда жолну алгъан машинады. Ол малтаса, сау кёрейим. Уллу орамда бир кюн юйюбюзню къаты бла бир уллу жюк машина, болгъанны букъугъа алдырып, бу думан болуп, къуугъуннга баргъанча бурсуху ётдю да, мени малтап кетерге аздан къойду. Ол жайгъан букъу чачылып, тёгерекге чёгюп, мен орамда баргъан адамланы эслеп башлагъынчы, кесими ол дуниягъа учуп баргъан сундум. Ма къурманлыкъ анга керекди, тенглерим». «Эндиге дери къурманлыкъ этмей нек тураса? Бисмиллагъа уа биз да хазырбыз», — деп къычырды сол жанындан биреу. «Ол дегенинг неди?» — деди бир жандыра кёз назик киши. «Атдан кетсенг, эшек урса, машина басса да, жер юсюнде къаллыкъса. Аны ючюн Аллахха шукур этерге керекди. Алай жууукъларынг, жар, неда хуна оюлуп басдырылсанг, уу, Аллах сакъласын, андан ажымлы не бар сунасыз? Мындан алда жауунлу кече юйде жукълап тургъанымлай, арбаз хунабыз оюлду да, ол жер тепгенча гюрюлдегенден, жукъу арамда секирип турдум. Энди ол зат кюндюз мен алайда тургъанлай болмагъаны уа, къурманлыкъ этмей мен да бош турама». «Бош тураса, — делле бир къауумла. — Асыры кёпге созаса. Жауун кюндюз да жауучуду». «Мени къурманлыгъыма кёп адам чакъыраллыкъ тюйюлме, — деди къара шилли, жарыкъ бет тишсиз киши. — Орамны эки жанындагъы мени эки хоншум да мени татлы тенглеримдиле. Ала кеслери да мында олтуралла. Аллах аланы къууанчдан айырмасын. Бу къурманлыкъдан юйге бара туруп, манга къайтмасала, бек кёлюме тиерикдиле. Узакъ да болмай, бюгюн къушлукъ кезиуде ол хайырсыз хоразыбыз манга айланып, бир ачы-ачы къычырды да, мен тёзалмай, башыма бир палах алгъынчы деп, аны бойнун тартханма. Къурманлыкъ илип жетип тур деп, Саубарланы къызгъа айтып кетгенме. Да алайды да, Аллах айтса, ол илибижи тылпыу эте, бизни сакълап тура болур». «Кесигиз билгенден, — деди бир узун бел, жютю кёз киши. — Мен уучу тюйюлме. Атасы-анасы да уугъа баргъаным жангыз бир болгъанды. Энди уа мени ары жантау бла тартып окъуна элтмезсиз. Алай ол жол а Хайокада бир хыйлачы бёрюню ызындан болдукъ. Шкокла къурмаш чартлагъанча атыла элле. Ол окъладан бири жаздырып келип, манга тиймегени уа насып тюйюлмюдю? Оллах а, андан сау къутулгъаным ючюн къой кесгенме. Мындан алда сакъ жауунла жаууп, суу къутуруп, бек къоркъутханды, — деди добарбет алаша кишичик. Ол кёзюн сыра аякъдан алмай, мудахыракъ айтады. Ол кюн жарлы Хачауканы бахчасын суу басханы эсигизде болур. Энди уа мен юйюм суу бойнунда болгъаны ючюн теке кесип къурманлыкъ этеме. Кесигиз билгенликден, теке эт къой эт тюйюлдю. Бир кесек ийис этеди. Болса да, теке этден жиргенмеген тамбла ингир ала бизни таба келсин. Былай къарап турама да, сизни жарсыуларыгъыз сылтаусуз жарсыулалла, — деди гёжеф кибик темир санлы биреу. Сизни къурманлыгъыгъыз да бек тийишлиди. Алай мен дунияны башында къаргъышдан бек жукъдан къоркъмайма. Сиз билгенликден, Алауган кибик ол уллу орус бийни гинжича бир гитче къатынчыгъы барды да, андан аман аууз, андан къаргъышчы дунияны башына тиширыу жаратылгъан болмаз. Ичи къаргъышдан толгъан къапчыкъ кибикди. Ол гитче гыбытчыгъына аллай бир къаргъышны къалай сыйындыра болур? Орусбий харип, ол бёкем адам, нечик азгъанды, жазыкъ. Ол къатынчыкъ мени юйюме тюшмегенине кесими насыплыгъа санап, Аллахха ийнанырыгъым келип турады. Энди мен ол къатынчыкъ мени сабийлерими анасы болмагъанына къурманлыкъ этгенме. Мени юйюмю къаты бла озуп кетмегиз, маржа. Бек ахырында киши орталы болгъан, ашап да оздурмагъан, ичип да кеф болмагъан бир чырайлы киши алгъыш аякъны къолгъа алды. Алалла, — деди ол, — сагъыш этеме да, мени къурманлыкъ этер сылтауум да жокъду. Атха да минмейме, эшегим да жокъду. Къатын хайырсыз да, сизни Аллах сыйласын, сабий табып къыйнамайды, кеси да аламат жарашыулу затды. Ол мен миниучю темир ат, трактор ичин жаудан къандырсанг, эртденбладан ингирге дери тыр-тыр эте жортханлай айланады. Алай сизни кибик асыл тенглерими юйюмде кёрюр ючюн, мен да къурманлыкъ этмей къоймам. Сиз мени таба келмей къалмагъыз. Сизни аллыгъызда мен да уялмам. Чёпеллеу барыр жерин, этер жумушун да унутуп, жарыкъчыкъ да болуп, юйюне къайтды. Ы, маржа къатын, — деди ол, — бир затла мадар. Локъумла, чырламала, хычинле бишир, халуа да эт. Тамбла Таймырзаланы къурманлыкълары болады. Бармай болмабыз. Бирселеден кем сый элтсек, айып болур. Кичи къызлары бухгалтер курсланы бошап, эринден да айырылып къайтханды. Ол уялмагъан, къамамагъан эрге уа къачан баргъан эди? Эри да ким эди? Андан хапарым а жокъду. Ол, кюнюм, эй киши, тамблагъа Мисирханлары, Къарабашлары бла Жанкъозлары да чакъыра жибергендиле. Алагъа уа не амал? Хе, аталаннган. Башыбызны алып кетмесек, билмейме энди. Энди чакъыра келген адам болса, мени жерликге кетгеними айт. Ол къыз хайырсызны тауукъ балаларын да къуш алып кетген хапары бар. Барып къайгъы сёз бермесем болмаз. Сен ары бар. Мен а къайры башымы алып кетейим, мен жарлы? Бу къурманлыкъладан, сыйладан башыбызны суугъа атарыкъ болгъанбыз. Ысхат. Чёпеллеу бу арт кезиуде сагъышлы болуп жюрюйдю. Энди къарт болгъанма. Жолум да бериден ары жууукъду. Билмей тургъанлай дынгырайып къалсам... Сагъышыны ахырында бир оноугъа келди. Ол бир-эки жашарын бла юч къоюн кесип, къарт тенглерин юйюне чакъырды. Ала келе туруп, бир-бирлерине соралла: «Алла, Чёпеллеу неге къурманлыкъ этгенди?» «Биз билгенибиз тюйюлдю, ташатын жугъу жокъ эсе». «Тейри, бу сагъатда бизни элде къурманлыкъ этиу саламеликча жайылгъанды. Чёпеллеу да ёхтем адамды. Ол кеси эллилеринден артха къалмаз ючюн къурманлыкъ этген болур». Къартла жыйылып, къангагъа олтургъанда, Чёпеллеу алагъа билдирди: «Жанларым, кёзлерим, тенглерим, сер Чёпеллеуге кечгинлик беригиз, — деди Чёпеллеу. — Мен сизни ысхатыма чакъыргъанма». Аны тенглери бир-бирге къаралла, къайгъыгъа къалдыла, керти окъуна аны сер болгъан сундула. «Сиз къайгъы этмегиз. Манга да алай сейирсинип къарамагъыз. Мен сер болсам да, акъылдан шашмагъанма. Мен кесим саулай ысхатымы этерге сюеме. Кесим кёрюрге сюеме. Жетишимсиз заты болса да, кесим эшитейим, аны кесим тюзетейим. Ызымдан тырман этмезча, хар затны кесим жарашдырайым. Артда уа ахлуларымдан, юйдегимден излемегиз. Жаным саулай борчумдан къутулуп къалайым. Хайдагъыз, аллыгъыздагъы хант анагъызны сютюнден халалды. Мени тенгге санай эсегиз, ашны кёрюгюз». Къартла кеслерин къангагъа не бек жарашдыргъан эселе да, ашны кёрюрге кёллери бармады. Чёпеллеуча алыкъына биреу да этмегенди. Кеси саулай ысхатын этип ким кёргенди? Бу не аламат ишди? Аллах бизге не айтыр? Гюнахлы ишле эте айланады бу Чёпеллеу. Бу тапмагъан хыйланы дунияны башында бир адам тапмаз. Энди не этсин адам? Ысхатын ашайбыз да, адетде болмагъан затны этип, гюнахлы болабыз. Ашамайбыз да, Чёпеллеуню кёлюне тиебиз. Адамны эки аягъын бир уюкъгъа сукъгъан деп, ма быллайлагъа айталла. Тамакълары къысыгъыракъ болса да, къартла бисмилла этдиле. Жылы этден къабып-къабып кёрдюле. Чёпеллеуню ысхатындан ары жыйылгъан кёп сабийлеге юлешдиле. Къартланы ичинде олтургъан жарты эфенди не этерин билмей къалды. Жаны саулай, Чёпеллеуню юсюнден дуа тутдурургъа болмады. Къартла уа анга тырман этелле. «Бир амал тап, эфенди тюйюлмюсе», — дейдиле. Ол а этер амалын тапмай, этден муштухул-муштухул къаба, кетерге тебиреди. «Быллай затны юсюнден Къуранда не айтыла эсе да, барып бир къарайым», — деди. Къартла аны Къуран окъумагъанын да, айтхан сёзлери бу тюрлю ишден къутулуп кетерге сылтау болгъанын да билдиле. «Хыйлачы эфенди сылтау тапды. Биз а не этейик?» — делле къартла. Анга жууап этгенча, Чёпеллеу тенглерини къатына келе келип тиледи: «Ашагъыз, маржа, ашагъыз. Не жетмегенин да кесиме айтыгъыз. Сизге ыразы болгъанма. Аллах да ыразы болсун. Энди мен Аллахны да, сизни да аллыгъызда борчумдан къутулдум». Къартла бирем-бирем, къауум-къауум чачылышдыла.